Zing ciang maw, like, can you, like, what, in my bathroom maw? What? What, in my bathroom maw, nang maw, like, shield, blind shield na koih thei dia. Thank you. Okay. Bye bye. Bye. Khai le. Pasian thu gen kik leuleu nuam ang ei. Zanita ka gen maw? Zanita i gen pen. Tu zingsang kong gen dan mai na. Download ding a, YouTube ah upload ding ka cih hin tua pen. A paihna mek kha ka khut lang khat in mek kha i cianga kian thei nawn vet lo tua. Tua mah ong gen kik ning ei tuni tak maw. Zing ciang pen Topan hun pha ong piak le zing ciang ni li ni nitak ci le. Zing ciang ina, dena Lai Siangtho ka post maw taw. Tuma nai 7 a ka post pen. Lai Siangtho sungah Khrist in thukham beisak ahi zongin ah, Rom lian 3 a neu 31na sungah hih upna thu i gen ciangin thukham a phiat i hiam? Hi lo hi, a kipsak semsem hi hi. Cih Lai Siangtho in bang dia, Jesu in bang dia thukham beisak cia Paul in ah Rom khua mite lai an khakna ah Rom lian 3 a neu 31na sungah hih upna thu i gen ciang thukham a phiat i hiam? Hi lo e, a kipsak semsem. Cih thulu zangin ah zing ciang gen nuam maw? Tuni tak pen eite i biak Pasian pen Tothum Pasian maw, ahih kei leh Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasiante maw? Tuate i Pasian, tuate i biak Pasian maw cih pen gen nuam i maw, khinkhai nuam. Tua ahih manin ah zanitak hong ngai khinten zong, zanitak ah hong en khinten zong bel tel khin sam nu cin, ahi zongin ah ken Facebook ah kha khat sung bek kingah maw taw. Ni na, download ding a YouTube ah koih kik ding ka cih hi na. Download ning ka cih leh ka mek leh a downloadna hi loin a paihna mek kha kei cia ken kik thei nawn lo e maw. Hi na, i thulu lak ah bang ci lak hiam cih leh eite biak Pasian pen Tothum gawm Pasian maw, ahih kei leh Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian maw, tua pen Lai Siangtho tungtawn panin ah en nuam i maw. Hi na, i sim masak ding Lai Siangtho in bang hiam cih leh Kolose a lian 2 a neu 3na. Kolose a lian 2 a neu 3na na na en dih vo. A lian 2 a neu 3na ah bang na gen hiam cih leh Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheihtheih nading ahi hi ci. Jesu Khrist pen sathau kinilhpa kici ven maw, Lai Siangtho mun dangte ah. Khrist pen sathau kinilhpa. Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheihtheih nading ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Peter laikhak sungah hehpihna thu le Honpa Jesu Khrist theihtelna thu ah na khangto semsem un ci maw. Jesu Khrist pen kua hiam cih i tel kul a, tua pen i tel kei leh Pasian Tapa ciang bekin kithei ding a. Ahi zongin ah amah kua hiam? Amah kua pongsawng a hong pai hiam? Amah kua limla a hong pai hiam cih pen i tel a kul hi maw. Hi na, khat veng sim kik ni ei, Kolose a lian 2 a neu 3na sungah Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheihtheih nading ahi hi ci ngiat maw. Khrist pen a thuthuk khempeuh, Khrist pen Pasian pilna, a thuthuk khempeuh kitheihtheih nading hi ngiat ei. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Korintu laikhak masa a lian 8 a neu 6na ah bang na gen hiam cih leh eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek ahi, Pa khat bek a om hi. Ama adingin i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah hong kigen maw. En pen thum gawm Pasian ci veng maw, Tothum gawm Pasian. Lai Siangtho sungah Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian pen To khat bek na ci. Koi kin gen hiam cih leh zana ka gengen ahi maw taw. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4-na ah Abraham Pasian, Isaac Pasian pen To thum gawm Pasian lo, To khat bek. Israel-te aw ngai un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi ci. En pen To thum gawm Pasian ci veng maw, tua pen koi pan i lak hi ding hiam cih leh mihing a bawl ding tak ciang eima lim eima mel cih bangin ah a na genna tungtawn pana i lak hi a, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah tua dan cih peuhmah na om lo maw. Hi na, ka sim kik nop ah, khat veng sim kik nge. Korintu laikhak masa lian 3 a neu 6-na, lian 8 a neu 6-na ah, eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama adingin i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak ahi hi, a piangsak Pa ahi hi ci. Na khempeuh a piangsak Pa ahi hi ci. Eite tungah nuntakna hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi ci-in ah Lai Siangtho sung hong hilh maw. Tua ahih manin ah hih mun sanah Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi ci ngiat maw. Tua ahih manin ah tua Pa pen kua hi ding hiam? Tua Pa pen kua hiam cih pen i kan a kul hi ta hi ve. Tua ahih manin ah Kolose lian 4 a neu 1-na zong bang na gen hiam cih leh, Tote aw, note in zong vantungah To khat na neih uh, na neihna uh phawk unla ci ve. Vantungah To thum om lo, To khat bek om ci maw, Lai Siangtho. Tote aw, note in zong vantungah To khat na neihna uh phawk unla, na silate uh a kilawm a kituakin bawl un. Ci ngiat maw. Tua ahih manin ah nang le kei in ah To thum gawm Pasian ci-in ah, Trinity ci-in ah upna kiguan hi hang. Lai Siangtho sungah tua bang peuhmah om lo hi maw. Pa a cih, Jesu in Pa bang dia ci ai tam? Tua ciang Pasian ka Tapa bang dia ci ai tam? Tuate i kan a kul ahi ve. Jesu pen mihing banga hong suak. Maw taw, ka gengen ahi. Isaiah lian 9 neu 6-na sungah, eite adingin naungek khat hong kipia, eite tungah tapa khat hong kipia, eite adingin naungek khat hong kipia hi ci. Tua ciangin ah bang ci lai? Johan a lian 1 neu 14-na sungah, tua thu mihing hong suak ci maw taw. Tua ahih manin ah hihte sim nawn kei ni, i gengensa hi. Tua ahih man ka sim kik nop ah, Matthai lian 23-na sungah, Matthai lian 23 a neu 10-na sungah zong bang na ci kigen hiam cih leh, Topa dingin Khrist bek nei na hih manun note khat le khat Topa na kici kei un ci. Khrist i cih pen Pa Pasian ahi na leh Jesu ahi ve. Sathau kinilhpa, Khrist a cih pen sathau kinilhpa. Topa dingin Khrist bek nei na hih manun note khat le khat Topa na kici kei un ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngekngek hi. Marka lian 12 a neu 32-na ah zong bang na gen lai hiam cih leh, 32-na ah, Marka a lian 12 a neu 32-na sungah, tua ciangin thukham hilh siapa in, Sia aw, na gen mah bangin hi ka sa mahmah hi. Topa bek mah Pasian hi a, amah sim loh pasian dang kuamah om lo hi ci. Topa dingin kua lai a en? Jesu Topa in sang hia guai? Jesu lo To dang om lo hi a ci maw. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho ten a proof-na hong lak ngiatngiat maw. Tua ahih man ka sim kik nop ah Luka lian 1 a neu 17-na sungah zong bang na gen lai hiam cih leh, amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai hong pai ding. Kua hi a gen? Tuiphumpa Johan Jesu hong pai nading lampi a sialpa hi a, hih Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Jesu pai nading lam a sial Tuiphumpa Johan hong pai nading thu pen a na kigen hi a, tua pen bangci kigen hiam cih leh, amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah hong pai ding hi ci ngiat maw. Jesu Tapa mai-ah hong pai ding na ci lo, Pasian mai-ah hong pai ding. Jesu pen Pasian a i san zawh nai kei a leh lah, tua bel zan a ka gen ahi maw taw, Matthai lian 11 neu 27-na sungah, Tapa le Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo hi. Pa in a theihsak nop mite sim loh, Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo ci ngiat maw. Tua ahih manin ah Pasian kammal sungah Pasian i theihsak nop loh mite in ah tel lo ding cihna hi pai maw. Tua ahih manin khat veng sim kik ning. Amah pen kamsang Elijah mah bangin thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah hong pai ding hi. Pate le tate kilemsak kikin mihoihte lungsim bang a neih nadingun thumang lo mite lungsim heisak dinga, Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkhol ding hi, a ci hi, ci. Jesu Khrist hong pai nading thu, kamsangte in ah maw taw, Tuiphumpa Johan pen Jesu Khrist mai hong pai dinga, Pasian kammal sungah bang ci ta, mual guamkomte kivup tam dinga, a bote kito tam ding hi, ci ven maw. Tua ahih manin ah lam a sialkhol dingin ah Pasian mai-ah Tuiphumpa Johan hong paina thu a na genna pen Pasian mai-ah hong pai ding hi ci ngiat maw. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Luka a lian 19 a neu 44na ah zong bang na ci gen hiam cih leh, Luka a lian 19 a neu 44na sungah, nang le na kulh sungah a mi, a om mi khempeuh hong sumai dinga, a omna ngei munah suang khat zong om nawn lo ding hi. Hih bang a pianna pen nang a hu dingin Pasian hong pai lam na phawk lohna hang ahi hi, a ci hi, ci. Jesu ei maw hih kammal pen. Bang hang hiam cih leh Israel mite a hu dingin ah Jesu, Israel mite a honkhia ding, ka mite a cih a honkhia ding maw taw. Matthai lian 1 neu 21na sungah nungak khat gai in tapa khat nei dinga, tua tapa in ama mi pawlte mawhna pan honkhia ding ahih man a min dingin Jesu na phuak ding hi ci ngiat ven maw. Tua pen Jesu honpa dinga hong pai hi napi in ah Israel mite na sang zo lo. Tua hanga bang ci hiam cih leh, hih bang thu a pianna pen nang hong hu dingin Pasian hong pai lam na phawk lohna hang ahi ci. Jesu pen a pai nading lampi ah maw taw, a pai nading, a paina thu pen, Israel mite a honkhia ding, Matthai lian 1 a neu 21na sungah ka cih mah bangah a mawhna pan honkhia dinga pai hi napi in tua a honkhia ding mite in ah Jesu pen Pasian tapa na sang zo lo. Amaute honpa dingin na sang zo lo, tua genna thu hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah, Tothum gawm Pasian cici nawn lo in ah Jesu Khrist in Pasian ahihnate, dena ka gen ahi maw taw. Peter laikhak sungah hotkhiatna thu le hehpihna thu le honpa Jesu Khrist theihtelna thu ah na khangto semsem un ci-in ah Pasian kammal hong gen ngiat maw. Tua ahih manin ka sim kik nop ah kua hi lai hiam? Sawltak a lian 2 a neu 36na sungah zong bang ci-in a gen hiam cih leh Jesu Khrist pen kua hiam cih Pasian kammal in hong hilh ngiat maw. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh Khrist pen Pasian in Topa le Khrist in a bawlkhinna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Topa dingin kua nei a, maw taw. Lai Siangtho den ciang zong sim ni in ah. Topa dingin kua nei hiam, Topa dingin kua hiam, To bangzah nei i hiam? Jesu in ah To nih sila sem zo ngei kei ni teh ci maw taw. Hih bang thu i gen tak ciang UPC te i doctrine hi khawng mawk cih zenzen lo ding hi hang. Lai Siangtho pen UPC te a ding tua, AG te a ding tua, Tuiphum te a ding tua cih bang hi pek mah lo in Lai Siangtho pen i vek a thu um mite, tua pen ka gengen ahi, i gupkhiatna thu tel lo cin ka gengen, ka paupau pen bang hang hiam cih leh gupkhiatna omzia pen mawhna pan hong kihonkhia hi a, tua pen mawh nawn loh nading munah hong kitunpih. Tua hi ciah Pasian huang sungah tung khinsa nang le kei pen Pasian deihna bang i nuntak kei leh sihna hell mah tung veve ding. Tua pen hotkhiatna a tel lo mite in bang ci, Pasian hotkhiatna na ngah nak le nang pen Khrist tawh kum 1000 mang ding a mi siangtho lak ni hong pai ciangin ah nang zong la ding ci-in ah siate in gen mawkmawk hi. Lai Siangtho tua bang om peuhmah lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu in ah amah um mite tungah na kiging un, mihing tapa bang hunin hong pai ding cih thei lo na hih manin na pilvang un. Maw taw. Kumpipa in ah kong a cing ding a seh mipa bangin na na om un ci. Bang hunin na kumpipa hong ciah ding, sun lai maw zan lai cih pen tel lo mah na hih manun na kiging tawntung un ci. Tua bangte pen tulai Pasian nasemte in gen ngiat lo maw taw. Ina khat veng sim king ne, Sawltak a lian 2 a neu 36na sungah, tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawlkhinna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un, a ci hi, ci. Jesu Khrist lo to dang i neih lai le bel tua thu tuam khat ci ni maw? Tua ahih manin ah Efesa ka sim kik nop ah Efesa lian 1 neu 21na sungah zong bang na gen lai hiam cih leh, Efesa lian 1 neu 21na sungah, vantungah ukna, aana, vangliatna a neite khempeuh tungah Khrist in ukna aana nei lai-a, hih leitung bekah hi loin a hong tung ding leitungah zong amah a lianpen ahi hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah hih bang thute i gen tak ciangin ah mite a mawhsak nuam cih bang hi zenzen lo-in ah ka gengen mah bangin ah Bible study hong kipia hi a, Pasian kammal pen ei thu-um mite in ah sim zo ngiat lo, Lai Siangtho pen lem zo ngiat lo, nipi kal khat a ni 7 sung, ni 6 teng na sem i ut bang tenga gamta in tua cianga ni 7 ni cianga biakinn ah pai in tua teng pana i van gik khempeuh suah zel in ah tua teng tawh, mutpuak bang hileh Nipi ni ciang i mutpuak thep khin ahih ciang tua pen kimut kik in puak in Monday khawng a khauh lai mahmah, Tuesday, Wednesday, Thursday khawng ciang thep daldal ta maw, tua dan vive a tapidawte pai hi hang. Tua ahih manin ah mutpuak tapidaw hi lo ding hi hang. Zana ka nasep ciah kawma ka gen dan mah in ah, Columbus ah tornado warning hong pai in ah singkung hon khat puk hi. Tua pukte pen zung thuk kha lo ahih manin ah Jesu in ah Matthai lian 7na sungah neu 24 pan sim leng, zung, bulpi nam nih maw taw, bulpi nam nih a genna tungtawn in ah Jesu in bang ci hiam cih leh, ka thugente za in ah zui mite pen kua tawh kibang ding hiam cih leh, suang tungah inn a lam mipilpa tawh kibang ding ci. Tua ahih manin ah i kingakna pen biakinn ah worship tung khawng maw, ahih kei leh Pasian kammal sung tungtawn pan maw, ahih kei leh thugen siam khatpeuh i tungtawn pan a nang le kei a kilam maw cih pen kingaihsut huai mahmah. Tun khuahun pen sia semsem ding a, tua pen Matthai lian 24na sungah Jesu in ah bang ci, hih bang teng piang ding hi, ahi hangin ah bang ci, patau ken, bang hang hiam cih leh beina hi nai lo a, gimna kipat nading hi pan hi ci. Tua ahih ciang tua gimna sungah nang le kei lut kha dih ciangin ah i upnate hong kising ding hi. Timote masa lian 3na sungah bang ci, Timote masa lian 3na sungah Paul i phuhsa khuam tungah a kilam nate pen ni tawh, ni khat ni ciang mei tawh kisit ding ci maw. Tua a kang lo mite a nasep thaman a ngah ding hi cih bangin ah Pasian kammal hong gen ahih manin ah nang le kei pen i Topa kua hiam, i biak Pasian kua hiam ci-in ah tapidaw lo khat in hong dong le zenzen leh kua i lo diam? Pa Pasian hi ci diam? Kua i ci diam? I Topa ding kua i ci diam? Tua ahih manin ah to thum gawm Pasian cih bang Lai Siangtho sung om lo a, ei mihingte i phuahtawm hi a. Jesu in ah, tua ahih ciang Philip in, ka gen zel ahi, Philip in Johan lian 14na sungah a neu 7 pan 19na sungah nan en le uh cin. Philip in bang ci hiam cih leh, Jesu kiangah, tua ahih leh Pa hong lak lecin ka lungkim pah ding hi ci. Jesu in bang ci-in a gen, Philip aw, hih tanta kithuah khin a kei hong tel nai lo na hi hiam? Kei hong mute in Pa mu khin hi, ahi hi. Kei pen Pa tawh pumkhat, tua a paupau zong kei hi keng, ka sungah om Pa hi ci. Tua ahih manin nang le kei zong bang ci, Pasian in Piancil a lian 2 a neu 7na sungah leivui tawh mihing bawl a, i nak sungah hu hong sansuk pen tua a paupau hi ve. Tua a paupau pen hong kilak hi leh hih pumpi pen lei a suak ding e. Tua ahih ciang a nang le kei pen bang ci, lei i ve. Tua i paupauna pen Pasian hong mopsuk hu, tua hong lakkhiatsak tak ciang ei pen lei e. Ei pen Pasian kha hi lo, ei pen lei. Tua pen Pasian bang ci, i nuntakna hu hong kawm lai, i nuntakna hu hong zangsak lai cihcih pen tua hi ve. Pasian hong kop pak e. Tua ahih manin ah i gen nop thu in bang hiam cih leh tuni a dingin ah, eite i biak Pasian pen kua Pasian hiam? Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian maw, ahih kei leh to thum gawm Pasian cih pen lungngai khawm ni ci-in ah, tuni ta ding tua zah ci-in ah, zing ciang Topa'n hun pha hong piak leh, dena Lai Siangtho ka post maw, Lai Siangtho thu ka post. Jesu in ah, hiah, bang ci dia, lep pak leng. Roma lian 10na sungah, lep pak ni, Roma lian 10na sungah, a lian 10 a neu 3 panin a sim leng. Amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin amah tawh kipawl theih nading lampi a khun zui kha lo uh hi. A neu lina ah bang na ciam cih leh, thukham bei a cih pen bang thukham hiam? Bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi ci. Tua ahih manin ah Pasian in thukham a piakna, Israel mite thukham a piakna bang hang? Pasian in Israel mite thukham a piakna bang hang hiam? Nang le kei Pasian in thukham hong pia lo maw? Nang le kei Pasian thukham pia lo. Eite pen a pualam mite Pasian tawh kipawl theih nading Pasian kiang pana thu a ngah ngei lo. Nang le kei hiam? Ahi zongin ah Israel mite pen Pasian tawh tua mawhna pan a kipen theih nading, Pasian tawh kilemkik theih nadingin ah thukham a kipia hi a. Tua thukham deihna i cih pen bang Pasian tawh kipawl theih nading ci-in ah Pasian kammal in hong hilh ngiat maw? Tua ahih manin ah zing ciang Topan hun pha hong piak a damna hong ngahsak leh tua thu gen nuam hi hang, hotkhiatna thu tawh kisai hi a tua pen. A tel nai lote a dingin ah Bible study ci ni in ah, tuni tak a dingin tua zah ci ni in ah, Topan hong en hong thapia khempeuh Topan thupha hong piaksak hen la. In ah na et kik nop, na ngaih kik nop vua leh ka YouTube channel ah maw, Kap Tawng Cin na khen leu cin. Bangci dia, Kap Tawng Cin na khen leu cin tua mun san ah bang ciam cih leh ka zi tawh ka dinna man om in cin, tua na na mek leu cin, YouTube ah ka koihsa hon khat om kha in cin, tuate na na etsak leu cin maw. In ah tha na ngah vua leh na share sak vo. Lungdam ei Sia Khup. Zan pha ni maw.